kombeddi-ni. Ojemo ni muno pe loye. Menelik, Acholi kany gulwongo ni Min Alik. Guroco ko bedo lwongo ni Menelik gilwongo ni Min Alik. Litino cwa ma gua i cwa gua me cito i lweny keken ni ma gin pud tye i yo onongo jalo go mono oryemo ryemo Italian oko ma lum cet keken i lweny ma gilwongo ni Adowa ma nyinge oywek adada wa mono pe oloyo Italiano pe oloyo Abyssinia guloyo Abyssinia i lweny me wi lobo me gin manok keken. Lweny me wi lobo me aryo. I mwaka pyerabicel ki wiye ma Kenya nongo tye ka lweny pi loc ken, wuwinj man maber adada, ma Kenya tye ka lweny pi loc ken, gimako Ngat ma otelo wi jo Kenya i lok me lweny ma kakane yubo lweny omao mao adada, Jomo Kenyatta, okwiro gicwalo bino me Kapenguria. Wun jo mukwano political history wungeyo gin eni. Munu matar obino bot wod Luo ma tye i Kavirondo i Nyanza, Oginga Odinga Jaramogi, Owaco ni, Wan wamito miyo loc ken botwu, kati woko wamiyo loc ken boti. Ento pien wan lwor watiyo ki ada, kadi bed kinywaro adawa-ni, ento wan watiyo ki ada. Owaco ni, Wan wabedo piny, latelawa nyinge Jomo Kenyatta, wun wumako tye i buc. Wan wabikuro ka wugonyo en. Ci omiyo loc ken bote. Jaramogi Oginga Odinga ma wode kobe Raila, wun jo matino dong wungeyo Raila Oginga Odinga. Wa ada, pe ocito ki miti ni kimi loc ken dong i cinge ni o loc dong mito abedo president kulu. Jami wi lobo madongo ma loyo rwom mogo pol adada. I kine, bedo ki ada. En tye ki ada. Iloyo ngat ma tye ki rwom madit adada ento pe ki ada. Rwom gin mo kur pe bene dongo i wi lobo. Ento ada, kom ada ongwali, ada ikwongo moko i tol, nongo goba dong leb oywani woko naka ka cani calo leb mwok. I kare ma gin winye i kingi gin ki President me Kenya Jomo Kenyatta, ci en oa ko wa ni aa, ka ma itye ka cwalo Kenya iye ni an pe acwako, atamo ni Kenya myero ocit ka mukene. Ci owoto wiye ko, dong en tye lalub kor President me Kenya, Vice President kono. En owoto wiye ko. Kare ma owoto wiye ka ka ma mito wuwiny maber tutwal-li, dok paco, kit ma Ambassador Olara Otuno odwogo paco-ni, ci owaco ni, Dwo weng, bol tong cen, bol kwot pyen nen kwa raa, kwa rii, kwa lyec, kwa jobi, bol loko cen. Kwany buk ki kalam. I gang pa luo ducu, litino myero guoc ki buk ki kalam. Man gin ma Jaramogi otimo i Kenya. Pe abiwecci, ento cit Kisumu. Wan ka ngat mo dong okwano onongo digiri adek, PhD, nongo otwono lum adada. I Kisumu, luo me Kisumu-ni lok ki PhD ni mere bedo calo ikato primary nongo grade one ki i luo. Ningo ni jalo tye ki PhD mere calo twomo pii ki i agulu pien pii ka itwomo ki i agulu imato nino ducu pe gin mo madit. Ni ngat okwano dong cik adada tye Chief Justice tye ki ngo ni tye ki masters gin aryo mito gin in ineno nino ducu dong okwano dok okwano dok okwano dok okwano. Ka gilaro bedo won kom abic. Kunu gilwongo ni county government kun kom abic. Ni Dokta ngadi, Professor ngadi, kwa anga, Engineer ngadi, en ye winyo nying jo jo ma nongo litino luo ma nongo tye ka cungo pien gukwano gin ma Raila Odinga otimo i luo wan waromo timo ne i Acholi kany. Dong i kit ma waromo timo kwede maber loyo, koni ca mo biloko odiko ni eni te titwu pingo atamo ni waromo timo ne ka adwogo ka lok. Man aloko ma lamed keken otima kica. Alwongo dong omegiwa ma oa ka ma mono opokowu, gin dong gilwongowu ni South Sudanese, kun wun Acholi aye. Alwongowu wubin kany, wulok ki lwak, wunyutte bene, wek wumot lutuwu kwoyo matek. Pwoyo tutwal, opwoyo ladit CJ, opwoyo me jolo omegiwa me South Sudan me bino kany. Ka gin tye ka bino, wajologi ki wer naa mamit, wer pa luo.